Siki water supply simtang masintang mai pang na Pangthokhre ko di ay koy pokoi mai yang ado ai de ai kawai da ji no shi kana ne akwai mai wani gudan na ai so ai na kai sun am jabana te whatever to gari khare se ta do ima oi tai moi che oi phura oi mai am lagi pa halaman mai am sigi kona jabagi adagi borna aina tawdi aina am bona te whatever little bit or ye sona pibi rakpa adai israuji akoi phd adai water resource ki sa mai am yori akoi sarkar ki panam ji ising abo kita pai sarkar ka asing panam ne adana jal jeevan mission JJM si makada karor lising ahum manipur khaktagi imtong mani ising phang pai ngai trisi akoi ki Leirongthel Chandrakhong Pechi ising ne nakana rum chen ba aro thakna ising ne song phang do akoi na di eng la khodi as Chandrakhong ising ngai Leirongthel ising ngai ising atane hai ba bat thakun song ado akoi ya Kung ising purga thakko phang di bang ne no adu riyom ne adu riyom ne adu na isor se chambire halaman mayam adi worker na mayam na phona jabagi mamal adi ai busung sibina thagat piba ina khre chen jaba Narendra Modi ji na mayam ge awana urakpa pamjeri si ising pithak pasine akoi pamjeri